Анне усламҫӑ ҫӗршыв шайӗнчи конкурсӑн пӗрремӗш тапхӑрӗ вӗҫленчӗ. 36 хутшӑнаканран 100 000 тенке кам тивӗҫни тинех паллӑ пулчӗ. Ҫӗнтерӳҫӗ ҫитес вӑхӑтра Мускав хулинче Чӑваш Республикин чысне хӳтӗлӗ. Унта ытти регионти усламҫӑсемпе миллион тенкӗшӗн тупӑшӗ. Апат пӗҫересси, ача ӳстересси, киле тирпейлӗхре тытасси хӗрарӑмшӑн тахҫанах йӑлана кӗнӗ. Ӗмӗрсем иртнӗҫемӗн вӗсем те тӗрлӗ енлӗн аталанаҫҫӗ, усламҫӑсен картлашкипе хӑпараҫҫӗ, хӑйсене ҫӗнӗлӗхре тӗрӗслеҫҫӗ. Ҫак ӗҫре «Анне усламҫӑ» проект пулӑшать. Ҫул ҫитмен ачаллӑ аннесем, усламра пӗрремӗш утӑм тӑвакансем е халиччен ку енре ӗҫлесе курнисем тӑватӑ кун пӗлӳ пухрӗҫ. Информаци питӗ нумай, чӑнах та веҫ ӑнланмалла. Нумай эпир бизнес-план ҫинчен калаҫрӑмӑр, соцсетьсене мӗнле ертсе пырасси пирки. Ҫавӑн пекех килте ачасемпе хамӑра мӗнле тытмаллине те пире кӑтартса каласа пачӗҫ. Унсӑрӑн тата эпир бизнес-визит тепӗр пӗрремӗш кунхине ытти предпринимательсем патне те тухса кайса куртӑмӑр. Вӗсем мӗнрен пуҫланине, мӗнле йывӑрлӑхсемпе тӗл пулнисене пире веҫ ӑнлантарса каласа пачӗҫ. Питӗ пысӑк информаци юридический вопроссемпе пулчӗ. Питӗ кӑсӑклӑ моментсем унта ҫавӑн пек пӗлмелли моментсем нумай. Вӑл информацине эпӗ еще хамӑн пуҫра шутласа вырнаҫтарса лартрӑм. Ӑстаҫӑсен пӗлӗвне тата вӑрттӑнлӑхӗсене усӑ курса аннесем хӑйсен проекчӗсемпе паллаштарчӗҫ. Питсенче йӑлтӑр кулӑ пулсан та кашниех мала тухассишӗн ӗмӗтленчӗ. Ӗҫе юратса тусан вӑл ӑнӑҫлӑ пулать тесе ахальтен каламаҫҫӗ. Наталья Фатыкова Европӑри пурӑнакансен кукӑлӗсене пӗҫерессипе проект хӳтӗленӗ. Усламра сахал пулсан та конкурсра мала тухнӑ. Вӑл ҫӗнсе илнӗ укҫапа ӗҫлекенсен шутне ӳстерӗ, кафе уҫасси ҫинчен те пытармарӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Матросова, Бахтияр Велиев.